Hallelujah. Siyahlala phansi bazalwane Nkosi sibusise. Amen. Praise God. Amen. Bese kutsho umuntu secanga ubamba isikhathi uthi uyimaraqo imarumbuzo inqoqisa. Amen. Amen. I believe bazalwane moya uzama usiphazamisa. Amen. Abanye sizikhonza ingqondo yabe kule nto. Amen. Amen. Vele iyaphazamisa amen. Endohlala isiphazamisa deske sakhe. Hey. Ayikho le kancane. Amen. Thixo makasincede. Amen. Hallelujah. Amen. Can we just stand and pray for Thixo asiphe bazalwane? Sithi hayi Nkosi kwanele ukhoza siyikhohlobo. Father, we pray, oh God, let's all pray. Sicela usipha imali sakhe. Sincede uNkulunkulu, asking for a building. We are praying, oh God, we pray. Siyacela uNkulunkulu athunamandla. Thixo athunamandla. Vula amathuba emisebenzi. Bawunamandla vula abantu abazotyala kulo msebenzi. We pray in the name of Jesus. We trust in your God. We believe in the name of Jesus. Thank you, Lord. Help us, oh God. Help us, mighty God, we pray. In the mighty name of Jesus. Nkulunkulu ongaxakwa nto, Nkulunkulu ongahluleki. Let's clap hands for Jesus once more. Praise God. Hallelujah. Praise God. Mandilibulisele endlini ngegama kaJesu amen. I don't know whether ngulo moya nalo wenze lento but isitulo after this service miswa kahle bangcwele amen. Ndibona lenze hayi ngikwazi ushumayela ewesinyandazi le irow le ngapha iqala imva kwesitulo siqala emva kwesinye. Ifaka kuchayelwe nalapha Jonas isimba. Amen. I don't know what's happening here. Amen. Mhlambi ihleli nabantu abaphoswe le rapture izulu. Amen. Ngiyacela kodwa ke i-department leaders izama asayine abantu abazokusota apha nje basaphumele. Indlu athi kube clean bangcwele. Noba ke kuthiwa sikule ndawo mayingathi bayihomo mntakabawo. At least le ndawo sesinayo, let's keep it clean bangcwele. Amen. Even nalapha stage kakuchayelwe umdaka bangcwele. Amen. Hallelujah. Abantu wasecanga wakho ayifani nawo ke le yenze namhlanje. Amen. Praise God. Ngoba indlela ekuye enkonzweni abantu bathi ichaza address bakunjani apho uhlala khona. Umuntu ongasenze ngathi abahlela amaqeleni. Yasithukisa le imeko bangcwele. Praise God. Hallelujah. Kodwa silapha. My teaching is very long namhlanje. Amen bazalwane. Amen. We will try to sikhawuleze. Amen because I have this topic that I'm going to touch namhlanje. It's one of the sensitive topics. Amen. Amen. Especially for the church, the members of the church. Amen. Because they are pillars. Amen. As Bethel. Hallelujah. So it's a deep thing that I'm going to talk about. Hallelujah. So just open your heart and allow God to speak to you. Amen. Don't be offended. I'm not here to offend you, but I'm here to share the word of God. Hallelujah. It's so deep. Amen. But it's very powerful. It will change your entire life. Trust me that. I'm not going to speak my mind. Amen. Not going to speak the church. Everything that I'm going to say here, I'm going to go straight to the Bible. It will be up to you what you do. Amen. Hallelujah. Ngicela utata babe khona abahlala ngaphosi izibhali ziwazi lezi abikhona nenye iphole lapha ewa inkosi uMntotyi
yosinceda kule. Kodwa nenye iphule lapho. Amen. Nike no wife okonzo ngingakho. Ikhona nenye iphule lapho ekufakwanga up kule ndawo nayo mayikhanga kule ndawo. Ngoba kukho umoya. Amen. Masizameni uba singahlali kwindawo eyi-1 and xa ishukuma into mathole alokuliso malibe lapha uyabo. No amen amen ngisho ngikonena hayi ngiba amen hayi singafela nikhomo zapha. Amen. Praise God. Like to treat everyone in the house of God. Amen. Nice to be here. Hallelujah. And thank you to Sister Sifu for blessing us today. Can we clap hands for her? Hallelujah. Very humble woman of God. Amen. We are so blessed by your ministry this morning. Amen. And the worship to Timbazalwane. Amen. Hallelujah. Ungaze ufunge uma mpinga basetshulungu ikweleha. Hallelujah. Amen. I was even doubting that I was entering here. Dili uma tumsela mina bakade ungabantu laba bazalwane kanibazamezana bazalwane. Amen. Inhloko la dili yabona zalazi. Amen. Bahle bayilonda. Amen. Praise God. We are celebrating this day. Amen. Mama Church is going to dwell on that. Amen. Greeting to all the leaders of the church. Hallelujah. Now I'm going to talk bazalwane. This I'm going to talk but I have part 1 and part 2. Amen. And my teaching is a little bit longer. I'll finish it on the conference. Amen. My topic that I'm going to talk under, it says separation from the world. I'm going to talk about that. Amen. From a separation from the world. Who remember the topic I talked about last year, Good Heritage Day? One was a complaint until 100%. Tell us, amen. Hallelujah. Every time we have Heritage Day, we have to deal with the things that are troubling us along the way. My key verse this morning is on 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Chapter 6 verse 17. Amen. And otherwise, actually, I have 2 scriptures that I'm going to talk under these 2 days. They are 2. Amen. 2 Corinthians chapter 6 verse 17 and 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Those both 2 verses I'm going to talk under. Amen. I'm ready for the word. Amen. I'm allowing the word to change me. Okay. Read it for me, Spulele mntanam nesikhosa kebe nonqalele isikhosa and then Spulele unqalele uniphe amplified version and the New King James version mntanam. Hallelujah. Read it for me. Chapter 6 verses 17. Amplified King James. Yes. Kungoko ndithi phumani phakathi kwabo nizahlule itsho inkosi nento engcolileyo ningayichukumisi. Ndandiya kunamkela. Niyayiva bazalwane. Phumani phakathi kwabo. Into engekho mnandi ngedlizo thina ngibona ngitsho ngithi insiba lento zethu ngayo. Amen. Kodwa izokwakha. Yabona ngiyexesha ngoba umnikazi ubandla ukuthi Yesu uyasiforce singene kwenye ikona. Amen.
phumani kubo, phumani kubo. Thixo ufuna uhamba nathi kodwa sifuna ukuphuma kubo. Amen. Phumani kubo, phumani kubo, phumani kubo. Read it again apha esiXhoseni. Kungoko ndithi phumani phakathi kwabo nizahlule. Nizahlule, nizikhethe. Khona istatements kaSathane esityalwa ebazalwane sithi xa usindisiwe ayithi zikhethe kwabanye abantwana. Statements kaSathane sigcotshwe esirhogweni. Ayithi loo nto bangahlali nabo bayasela niseli but nihleli naniseli. Ithi phumani. Bazenza into zabanzenzi but zitshomi zam phumani. Phumani. Ayiphinde le verse. Kungoko ndithi phumani phakathi kwabo nizahlule. Nizahlule, phumani phakathi kwabo nizahlule. Sibulele. So come out from among and separate yourself from them. And separate yourself, Says the Lord. says the Lord. And Be touch- separated. Yahluka. And I like that part. It says the Lord. Thanda la ndawo ithi inkosi. So we'll know that who Pastor Banu's talking here. Sayazi uba ngumfundisi obani uthethayo. It is Pastor God himself. Umfundisi uThixo uqobo. Amen. Come out among them and be separated. Phumani phakathi kwabo nizahlule. Because abanye baphumile but they are not separated. We don't see the difference. We don't see the difference. Yes. Asubona umehluko. Siyaqonda uba uphumile uyakhonza ngokwaye kwabana but sisabona bona kuwe. Bazalwana ngizothetha ngakhaba umkhulu amen ngoba andiqondi kwisizwe sesibini mhlamba uyongena. Hayi man. But if you want God to change you, He will Kodwa change ufuna you. uThixo akutshintshe uzakutshintsha I yena. said yesterday, Uthe izolo. uthetha ngendithe through His word. Uthetha ngelizwi uThixo. When you open the Bible, Xa God is uvula talking izwi to you. uyathetha uThixo Number nawe two, through people. nangabantu. When your pastor is standing here, don't see your pastor, see God talking to Xa you. umfundisi wakho emile ujonga yena kodwa akabona uThixo. Number three, Okwesithathu through the Holy Spirit. nangaye umoya oyingcwele. While I'm talking here, isazela sona asizofika hayi andifuni ukuguquka bonke kodwa hayi ngeva umoya ingcwele yangohlwaya. Amen. Asohlwaye kuThixo namhlanje. Come out among them. Phumani phakathi Be kwabo separated, nizahlule. says the Lord. Uthi inkosi. Do not touch what is unclean. Ningayichukumisi into engcolileyo. Amen. Uthi and I will receive you. Uthi ndiyakunamkela. Because inhloso nenjongo yoba siphume kubo sohluke. We want him to receive us. Sifuna We are yena not doing for the church asenzeli to bandla accept us. ubalisa We are doing for him kodwa asenzela to receive yena us. In order for asamkele God to receive us, ukuze uThixo akwazi must usamkela do these things. funeka senze izinto ke. Amen. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Ngoba seKorinte besibini chapter 7 verse 1. Sinawo njengoko lamadinga zintanda masizihlambulule kuko konke ukujobheka kwenyama nokomoya sibufeza ubungcwele sisoyika uThixo. Perfecting holiness, fear, in the fear Ukoyika of God. uThixo. So your duty perfecting the holiness is my duty, not it's your duty to perfect Eyakho indima ukufeza ubungcwele holiness in the fear of God. usoyika So those who are uThixo. going to perfect holiness Abo bazabufeza are ubungcwele those who fear God. ngabo bayika But those who uThixo. are going to relax, Abo ke they bapholileyo don't fear God. abo moyika uThixo. If you fear God, Uba uyamoyika uThixo. so we see in as scriptures in sithetha ngento ezimbini. Inward holiness and outward holiness. Kuthethwa ngobungcwele bangaphandle nabangaphakathi. Holiness includes imbini. There is inward holiness and outward holiness. Hallelujah.
abanye ba right inward but outward basa struggleish bangathi basithuke xa siphatha outward. They are not perfecting holiness. Ababufezanga ubungcwele nokoyika uThixo. God. Read it from the Amplified Version. Therefore, since these promises are ours, kuba lamadingi ingawethu, they are promises of God kukhona amadinga and they kaThixo belong to us. ngawethu. Go down and up. beloved, let us cleanse ourselves from everything that contaminates and defiles body Let and us spirit. cleanse ourselves. Masihlambulule ke ngoko. Amen. If you are still in sin, Uba usesesonweni, you have a privilege. You unenyweba, still have an opportunity to cleanse yourself. usihlambulule. Amen. For the sake of the promises. Ngenxa yeladinga. There are promises that are there in the Bible. Khona izithembiso ezikhoyo ezwini. They are just there to decorate. Zikhona kuwe zihleli You don't nje. receive those promises Awusifumani. because you have not via through these steps Ngoba loka ungenanga wena kwezi to zigaba. cleanse yourself. Uba uzihlambulule. And then you are losing a lot. Uphoswa into eninzi. And bring consecration and completeness in the fear of God. Which is perfecting, completeness, perfect. Amen. Bringing, perfecting holiness in the fear of God. Amen. Now, holiness is very important issue with God. Ubungcwele bokuba into ebalulekileyo kakhulu kuThixo. Amen. Touch your neighbor and say, holiness is a very important issue to God. As Christians, we need to do the things that please God. NjengamaKristu simele senze into ezikholisa uThixo. That is very important. Iyona nto Must do ibalulekileyo. the things that please God Asenze into ezikholisa and uThixo. stay away Simsuke from or hate the things that displease God. okanye siziqaphele izinto ezingamkholisi Must uThixo. stay away or hate those things. Masisuke kuzo okanye siziqaphele. Paul worded it in this way uPawulos ukhe wayibeka ngalendlela. in Romans 12 verse 1 and 2. Kwincwadi yabaseRoma ngo-12 I bless you therefore, brethren, ndiyanivuselela ngoko by the mercies of God, ngeemfefe zikaThixo that you present your bodies ukuba niyinikele imizimba yenu as a living sacrifice ibe lidini eliphilileyo acceptable to God, elikholekileyo kuThixo, which is your reasonable service. inkonzo ke leyo yakho And then you go yasengqondweni. down on verse 2 and says, Ahle athi and do not be conformed to this world, futhi ningamilisi okweli but phakade be transformed kodwa yibani kumila by the renewing of your mind, ngokokuhlaziyeka kwengqiqo that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. ukuze nikungqine ngoko oko kulungileyo. Amen. God wants us to present our bodies. uThixo ufuna siyinikele imizimba That is very important. balekile lo That your body uba umzimba needs to be wakho presented udinga ukunikelwa before God. phambi koThixo. No, God wants my heart, not my body. No, you are lying. Ufuna inhliziyo yakho. According to the Bible, Ngokwelizwi, we must present our bodies. kuyafuneka Now I'm going to siyinikele. show you Ndifuna today ukubonisa what kind of bodies yeyiphi le mizimba God is expecting. ayilindeleyo uThixo. Amen. Biblically, Ngokasezwini there are bodies kukhona imizimba that God is expecting from His church. uThixo ayilindeleyo Not just anybody. ingenguye That's why Paul emphasized yiyo loo nto uPawulos we must ayicinezela present our uba bodies siyinikele a imizimba living ibe sacrifice, lidini eliphilileyo holy, elingcwele acceptable to God. In elikholekileyo other words, there are kuThixo. bodies that are not accepted to God. ngamanye amagama ikhona imizimba engakholekanga kuThixo. Your body, your outside appearance, God is not pleased. Umzimba indlela obukeka ngayo ngaphandle akakholiseki uThixo.
Uthetha namhlanje. Amen. As born again believers, njengabazelwe ngokutsha we are not to conform to the world, to the ways of this world. asimelanga kufana nendlela zehlabathi We are not to conform to the ways of this world, asifanelanga ukwenza njengehlabathi but rather we are be transformed. kodwa simele sihlaziyeke sibe kumila Ngathetha kubi endini. Others must be able to see the difference between us and the world. abanye mababone umehluko phakathi Because kwethu nehlabathi we are presenting our bodies before God. ngoba siyinikela imizimba yethu phambi koThixo He must accept that sacrifice. makakholiseke lolo Amen. For as a man thinketh in his heart, njengomuntu othe wacinga engqondweni yakhe so is he. nje naye ngokunjalo Unjalo, Proverbs 23 verse 7. Amen. In other words, ngamanye amagama from the abundance of the heart, ngokwa sekuphuphumeni kwenhliziyo the mouth speaketh. umlomo uyathetha Matthew 12 verse 34. yeah Amen. Praise God. hallelujah Lendlela ucinga ngayo uyiyo. Because yonke into oyiyo iphuma engqondweni. Awukwazi uyibona into engaphakathi ecingwa ngumuntu, but you are able to see nokayina kwakho kuvela ecingeni. yes Lendlela unxibe ngayo namhlanje iphuma ecingeni. Athi omnye angizange unxiba ntoni ngomso. Funeke eqale angene ofisini. Adiscuss into azoyinxiba ngomso. Akakaye wardrobe wayinxibe ngekaya. Nkosi yami Ngoba lonto uyicingayo yiyo uyinxibe lento uyinxibile ungekayinxiba ungekayi wayazi ba uzonxiba lonto uyinxibileyo ngoba ube yilento uyicingileyo wazipictureisha lapha ententeni unxibe ngohlobo unxibe ngalo. Amen. Hatsho na xa ujike esipilini bana ngizobahlala phansi. Yayiqonda le ilapha emagxeni ihlaza phansi manyayo. Hallelujah. Coming from the mind. And then it came on. In other words, from the abundance of the heart, ukuphuphumeni kwenhliziyo the mouth speaketh. umlomo lo uyathetha Umyeke umuntu amlinde umuntu athethe. Amen. Kubona omnye umuntu ufike endaweni uqoma lo muntu ohloba lulo undisekile. Badlile lo muntu uyafika kuye office ubhadlile lo muntu ndithi ubona isinxibo sakhe athethe umuntu yo uqoma ake ngeke usuke avali lo ngoba uyasuza ngoba hayi man ngoba uvaba ayibhadlanga le. Umuntu okwazi umbona ingqondo kodwa ukuthetha kwakubetha kolumba akabhadlanga. Isidimo unaso kodwa ukuthetha kuphoxa kuyi opposite. Wakathi bani ukubona ilady lilihle kule office ulibone lihle liyafaneleka. Ube nomdlo ethetha nalo but xa liqala uvula lo mqomo ukhwada lo muntu awunamdla aphele bambi kodwa benhle. Amen. Ngoba ukuphuphuma kwenhliziyo umlomo uzothetha. Holiness is an inside job. ubungcwele ngumsebenzi Can wangaphakathi I repeat that? mandiphinde Holiness is an inside job ubungcwele ngumsebenzi that wangaphakathi reveals on the outside. othi uvele ngaphandle So athi ndizo ngokuphuma kwenhliziyo umlomo uyathetha. I-holiness ayiyo lento abantu bayithetha isithina siyayiva into engaphakathi ngento ephuma ngomlomo that uthi usinziwe but uyasithuka. Uyasithuka. Uthi usinziwe but uyahleba. Amen. Now holiness is an inside job that reveals on the outside. ngumsebenzi wangaphakathi othi uvele ngaphandle Loving the Lord means loving and obeying His word. ukuthanda uThixo ithetha ukuthi ukuthobela uThixo nemithetho yakhe Ndiyamthanda uThixo mina. Ndiyamoyika uThixo. No. Vanlomo, you must know one thing. Loving the Lord ukuthanda inkosi means loving and obeying His word. ithetha ukuthanda If you say you love the Lord, uthi uyayithanda uThixo you must obey His word. thobela izwi lakhe Then if you disobey the word of God, uma
awulithobeli lizwi You are a liar. You ulixhoki don't love God. awumthandi uThixo. John 14 verse 15 and 23 says, 15 says, if you love me, keep my commandments. Verse 23, Jesus answered and said to him, if any man loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Those who love the Lord Abo bathanda inkosi will keep his word. bayagcina amazwi akhe. Amplified version, read it for me. John 14 verse 15 and 23. 15. If you love me, you will obey my commands. You will obey my commands. Yes, 23. Jesus answered, if a person loves me, If a person loves me, say, if a person loves me, Umuntu uyamthanda. ngoba iyo lento simanje uthemba mina indlela endimthanda ngayo Thixo. No. If a person loves Jesus, uthini mntanami? he will keep my word. He will keep his word. Woligcina ilizwi lakhe. Praise God. First John chapter 2 verse 3 to 6. Read it for me, Spulele. First John chapter 2 verse 3, 4, 5, 6. Uyifundi bayifumene esiXhoseni. Sazi ngalento ukuba siyamazi ngokuthi siyigcina imithetho yakhe. Verse 4. Lowo uthi ndimazile abe engayigcina imithetho yakhe ulixoki. Lowo utheni? Uthi umazile. Uthi utheni? Umazile. Uyasixelela utheni? Ulixoki. Uthi uyamazi. Ukumazi ukuthi ndimamkele Yesu ndibonile. Uyesu uyayinceda impilo yami ithi lixoki elo. Lisixokisele altar. Go down. Lixoki kulowo ayikho inyaniso. Akhonyani kulomuntu. Verse 5. Ke othi aligcina ilizwi lakhe. Kawuphinde la verse 4. Verse 4. Lowo uthi ndimazile abe engayigcini imithetho yakhe. Uthi ndiyamazi but akayigcini imithetho yakhe. Amplified. Verse 4. 4. Whoever says, I know him, but fails to keep his Fails to keep his commands. Angayigcini imithetho yakhe. Is a liar. Is a liar. Ulixoki. Amen. And the truth is not in him. And the truth is not in him. Inyaniso ayikho kuye. Number 1, that person is a liar. La muntu ulixoki. Number 2, the truth is not in him. Inyaniso ayikho kuye. It's another thing to be a liar Yenye into when balixoki. your truth is in you. Ibe inyaniso ikuwe. It's another thing to not, the truth is not in you. Yenye into ube lixoki nenyaniso ayikho. And then when the truth is not in you, Uba inyani ayikho kuwe. awunasazela. Uxoka freely because the truth is not in you. Kaloku inyaniso ayikho kuwe. Verse 5. 5. But he keeps his word. Truly in him as has the love of and for God been perfected. And then the love of God has been perfected to that one. Read 5. 5. Ke othi aligcina ilizwi lakhe okwenyaniso uthando lukaThixo lugqibelele kuwo. So what will make us to keep the commandments of God? Into zosenza sigcina imithetho. It is the love of God. Luthando It's lukaThixo perfected in us. lugqibelele kuthi. Amen. If the love of God is not yet revealed in your life, Uba uthando you know the other things, we stop to do other things siyekile uzenza because we love the Lord. ngoba sithanda The inkosi. reason you are continuing doing things that are not pleasing God, it Isizathu sokuqhuba is lezi because His love is not yet zenzayo revealed to you. kungokuba uthando lwakhe akajilwa kuwe. Verse 6. Verse 6. Lowo uthi uhleli kuye ufanele ukuthi njengoko wahambayo yena enje njalo ukuhamba naye. Amplified. 6. Whoever says he abides in him ought to walk and conduct himself in the same way in which he walked and conducted himself. Amen. In other words, you must do as God says. Kama imagama enza njengoko uThixo esitsho. Proverbs 29 verse 18 state, where there is no vision, people perish.
apho ngekho ngibona abantu bachabalala. The word vision comes from the Hebrew word Igama elithi umbono lisuka kwiSebhere. hazon, Hazon. which means a revelation. Thethi isikhilelo. I'm going somewhere. Khona indawo endiyakuyo. I'm going somewhere. Please listen to me carefully. Ningimamele kakuhle. Amen. This is my introduction. Ise intro lesisiqalo. Khona le ndawo ndinisakuyo but I'm ushering you. Kodwa ndisanisa. Amen. So the word vision comes from the Hebrew word hazon, Igama elithi umbono lisuka which means a revelation. isikhilelo. The Life Full Study Bible gives us a good explanation of this verse. Ufunda iBhayibheli lisinika kakuhle ingcaciso ngale verse. The version, Bible version, Full Life Study Bible. Amen. Give us a good explanation of this verse. Iyasicacisela ke lo version It leyo. says, Ithi when there is no clear revelation, apho kungekho kusikhilelo sicacileyo, and behold, and bold declaration kungekho futhi intetho icacileyo of God's will yentando kaThixo and standards, nezinga, God's people lose their biblical conviction. abantu ababakaThixo bayalahlekelwa kukunqandwa unqandi. Amen. Hallelujah. This is so deep. When there is no clear revelation, there is no clear revelation and boldly declaration of God's will. Kukho intando kaThixo ecacileyo. Ukubhengezwa kwentando kaThixo ngespeed. Le nto ifunwa nguThixo xa ingathethwa. Okay. Amen. And go and standards. God's people lose their biblical convictions. Amen. Bayalahlekelwa. Praise God. Baphulukana amen. Conviction was kuba usweni uguqulwe. Amen. Cast off of their moral restraints, and as a result perish. Now this revealed will of God Le sisikhilelo sentando and kaThixo his righteousness nobulungisa bakhe demands and expressed in scripture must be repeatedly. iyafuna into ba apha ngokwasesibhalweni iphindwe. Amen. Keep it before the congregation. Iphindwe phambi kwebandla. Igcinwe. Amen. Or many will begin to confirm to the world Okanye uba kwenjeki njalo abantu abaninzi bayakufana and nehlaba disobey God's law, bangathobeli imithetho kaThixo because there are laws of God ngoba khona imithetho kaThixo that you cannot change. esingena kuyitshintsha. When you are saved, Xa usindisiweyo you are outside of God's will. ubungaphandle kwentando You are not kaThixo, doing the laws of God ubungenzi imithetho because you are kaThixo, not in a relationship with God. kaloku ubungena budlelwane For noThixo. example, before you get married, kwaNgqunge, Phambi koba utshatele kwaNgqunge, amen, uphuma kuloo family yakho noba kusemabheleni uzephe emajwarheni, kunamasiko asemabheleni and ngeke wenza amasiko akaNgqunge usemabheleni. But what will make you to change and do the customs asemajwarheni is when you get married to emajwarheni, uqale uintroduce kumasiko ale ndawo. Awukwazi ukuthi ofika pha uthi andikwazi uyamkela le ngoba ndikhule ndiqhele enje. No, you are married now utshatile and ngoku. you have to obey the customs asemajwarheni. Kumele uthobele Same imithetho thing zalapha. applies to God. Nako kunjalo We were kuThixo. living a careless life. Siziphila nje We were doing uzithandela. anyhow. Sisenza But once we come to the house of God, Makhe safika endlini things must kaThixo. change. Into must You change. must seek for the laws of God, Funa imithetho kaThixo. examining your beliefs and values. Ujonga inkolelo zakho nento ozixabisileyo. Is he really looking at who you are Kukuba uzijonge kahle kahle uba ungubani and what you stand for? futhi ume ngantoni. It is looking at your identity. Kukuzijonga uba ungubani wena kahle Your kahle. principles define who you are.
wena ke ngoku i-principles zakho ziyakuchaza Mika. ukubani. Live as you believe. Phila ngale ndlela ukholwa ngayo. Ikona bazalwane. And you are being faithful to yourself and the world. Futhi ke uye uthembeke ngokwenza Live as you believe. Phila ngohlobo ukholwa If you ngayo. say you are a child of God, Umuntu ngumuntu akathini. live as a child of God. Phila njengomuntu akathini. Subatiki, lukewarm Christians. We don't know which side are you belonging to Asikwazi kweliphi icala. because you like both Uthanda sides. omabini wena You want to macala. please the world and you want to please God. Ukholisa nothini. Live as you believe. Phila ngale ndlela ukholwa ngayo. Basic Bible principle which describe the essence of holiness. I'm going to talk about that now. Zawuthetha ngemigaqo nje And then we're eqhelekileyo. going to the break. Amen. The basic Bible principles. Imigaqo yeBhayibhile. Amen. Iziseko semigaqo yeBhayibhile. Iziseko semigaqo yeBhayibhile. Basic Bible principles Iseko which semigaqo yeBhayibhile. describes Ezithi zicacise essence of holiness. ubungcwele. Umongo wobungcwele okanye ubungcwele bunjani. Those are the basics. Bible zizosixelela ke ngolento kuthiwa ubungcwele because holiness is not what was preached to us. Ubungcwele iyo lento yashunyayelwayo It's deeper than ukuthi that. inzulu kunonke. Amen. Ngiyacela imessage holiness bazali ifane message uba you receive your car. Ayilo amen ufana uba you receive your car. You have a mention. Hallelujah. The message of holiness. Amen. Angathi busy to all lo neniqhubelekayo. Kodwa once I say you are entering to another level. Oh! That's my pastor, you know. Because you know that guy can preach, you know. Shumailo mfuzo mtata. I'm still your tata. Amen. Because I'm going to talk about the basic Bible principle which describe the essence of holiness. They must describe to us these basics. Bacacise kuthi eziseko. Umongo obungcwele. Amen. Number 1. Eyokuqala, Love not the world. thanda ungathanda ihlabathi. Singene ebungcweleni. And ubungcwele will understand. Love not the world. Thanda ungathanda ihlabathi. Not the things that are in the world. Ungathandi nezinto ezihlabathini. You don't love the world. Awuthandi You ihlabathi. don't love the things of the world. Awuthandi nento zehlabathi. That's holiness. Ubungcwele obo. Don't love the world Ungalithandi ihlabathi and the things of the world. nezinto zehlabathi. You hate the world, Uyaliqaphela but you are ihlabathi. carrying the things of the world. Zona nazo zixhabashile aliqaphele ilizwe. Andifuna mbona ndimlahlile iwivi yakhe lilapha kwenhloko. Hayi man. Simangazwa iwivi yakhe ngoba nale phone le iPhone wena uthi mfuna isithathe uJesu ngimlahlile. Xa ulahla umuntu umlahla neiPhone zakhe because you have accepted Christ. Uvuma uKristu. In contact makaphele mxelele umdinga uthi ayeka bhuti ngoba hlangene noJesu angisabhejo mina ngathengwa ngegazi likaJesu. Hayi man. Amen. Love not the world, Ungalithandi ihlabathi. not the things that are in the world. Nezinto ezipha So you kulo. must hate the world Iqaphela and ihlabathi. the things of the world. Uqaphele nento zalo. Andimthandi la mfana qha. Anje siyasarha nje. This is what is happening in the house of God. Siyasarha. Namhlanje ngizothi bazalwane masilahle kubhlungu. Kuzoba bhlungu ngizothetha ngoba bhlungu kodwa ekugqibeli makube bhlungu kuyo before you change the word must hurt you. Phambi kokuba utshintshe Before the word changes you phambi kokuba ilizwi it likutshintshe. must first hurt you. Maliqale likuvise kabuhlungu. Amen.
You will be hurt not because you are hated, awuzukulentuka ngoba because you are being transformed. uyatshintshwa. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu ababathandayo abohlwayo. Ngoba the word will not always be nice. alizusoloko Sometimes the preaching of the pastor ixesha intshumayelo will excite you. iza kuvuyisa. Sometimes the preaching of the pastor ngenye ixesha will hate you intshumayelo before it changes you. iza kuqabukela phambi koba itshintshe. So, ubuhlungu namhlanje. Sengase ngaphinda ngene kulela kancakuzana ngoba you must know it is the nature of the sermon. indlela intshumayelo If the ebengayo sermon always excites you, uma isoloko ikuvuyisa there is intshumayelo something wrong in that sermon. ikhona ingxaki. If the sermon always hurts you, uma isoloko ikuvuyisa there is kakhulu something wrong in that khona next sermon. ingxaki. The sermon must revive. ayivuselele Sometimes it must teach you. ngenye ixesha Sometimes it ikufundise must encourage ngenye you. ixesha Sometimes it ikhuthaze must rebuke you. ngenye ixesha ikhalimele. Timothy, uTimothy be prepared in lunga season and out of season. exesheni The nangaphandle time kwayo is coming ixesha lona whereby liyeza they will not enjoy your teachings, apho bangazikonwabela but khona you must continue. intshumayelo They will look for the teachers bayofuna abafundisi so that they can accept their preachings, ukuze kube but mnandi kubo remain in the doctrine. kodwa hlale When emfundisweni the time they don't want to listen to your sermons, ngela xesha bengafuna but umamela stick to the intshumayelo word of God. hlale ezwini When there's likaThixo no amen, kungekho but amen preach the truth of the Holy Ghost. kodwa shumayelo weninyaniso kamoya Church is engcwele. angry after the sermon. xa linomsindo ibandla emveni kwentshumayelo You are about to be angry now. You are about to be angry. sesizawuba nomsindo. I'm not called here andibizwa ngapha to make friendship with the church. uba ndizohlobana I am an nebandla. ambassador of God. No, I'm here to announce ndilapha the uzovakalisa seasons of God, the ways of the Lord. iindlela zikaThixo. I really come all the way from Tanzania Andisukanga nje to mntanzana entertain the church of God, ukubuvisa kamandi because I'll account with each and every sermon ngoba I preach here. ndiyawuphendula ngayo yonke intshumayelo And I endishumayela must preach everything, funeka ndishumayele because one day I'll stand before the throne ngoba of the white throne. ngelinye ndawuma phambi kwetroni emhlophe. Amen. And then today I'm going to deep to the Bible principles. namhlanje ke ngena nzulu kwiziseko How we must present our bodies before the Lord. uba imizimba lethu siyinikela njani The first one, love not the world, nor the things that are in the world. thanda wena kodwa ungathandi ihlabathi. First John chapter 2 verse 15 and 16. Read it for me. First John chapter 2 verse 15 and 16. Nimnike nye mic umntwana mntu yakhe. Yamtshunisa. Ayifundo ifumene. First John chapter 2 verse 15 and 16. Ayifundo ifumene. Ingamoyi ngoze nomfana attention seeker. Khangeleni imic. musana ukulithanda ihlabathi kwanezinto ezisehlabathini. "15. Do not love or cherish the world or the things that are in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in him." Mani, copy it again. 15. Do not love or cherish the world. Do not love or cherish the world. ningalithandi ihlabathi Do not love or cherish the world. Come on again. Go down, Dana. Or the things that are in the world. Mamela, the Bible is very clear. Ibhayibhile Don't love the licacile. world. ungalithandi Nor the ihlabathi things that are in the world. kwanezinto Tells his skipper ezisehlabathini. late, not the things that are in the world. Why is his skipper yona? Well, Tina, we always like to preach. But around the Bible is officer Tina Mnandi. And will not talk what you want. Will not say what you want. Gelisho will always say opposite things. Yawusoloko ithetha izinto eziphambeneyo kunezi zethu. And the word is not going to follow us. Ilizwi alizolandela We thina. must follow the word Sithi abamele and ukumelandela do as the lona. word says. Senze njengoko lisenza. Go down, go down. If anyone loves the world, If anyone loves the world here, Uba kukho lithandayo,
love for the Lord is not in him. Love for the Lord is not in him. Uthando likaBaba alikho If you love the kuye. world Ubuthanda and the ihlabathi things of the world, nento you zehlabathi. have no love of the Lord. Awunalo uthando likaThixo. Ngamanye igama ungumhedeni. You are not saved. You are waiting for hell in the better place. Ulindiswa endaweni engcono. Awulinda ngeshibhini soko uyakuswa kodwa. Xa usilinde endaweni edrained. So that's it manje ubethe ikeyboard kuthi stress zoba usezotsha ngenye imini. Sithomalalisa nje stress ngoku but you are going straight there. Uyapha. Number 2, do Wesibili. not be conformed to this world. Ningamiliswa kweliphakade. Romans 12 verse 2 lebesifundile. Number 3, abstain from a form of evil. Suka kuyo yonke into enobungcola. Amen. Form of evil. Ukungcola. Mhlawumbe sithi into ebukeka uyibone noba uyibona ingcopha qha ibukeka lento. Ubukeka kwayo. Khona into ekhe yayidebate kwangoku kwenkonzweni they took that verse ethi ngeholy kiss. Ulwango lungcwele. The Bible many times you hear in the Bible is talking about the holy kiss. Amen. And then in other countries babeyithatha lento kwemabandeni uba kuyabuliswana umongo uba ndiyamthatha kanjalo. Wangenelela imimoya kwaqoma no lento ibukeka kukubi. Amadoda abantu abafazi abahlala enkonzweni babukele lento babafazi baba emonqozwayo ewe is biblical qha ibukeka kukubi. Kwanyaza siyeke for the sake of the outsiders. Because even the hugs ekufanele baziyekwe kodwa intomba kodwa le hug ewe kufanele bangahagabi enkonzweni kodwa uyajinga. Amen. Yahaga lo sisi yahaga. Okay fine girl. Uyamhaga lo brother. Isizamntana. Uyamhaga lo brother. Ihlala umuntu mntanami uzoba ngani mfutha izimo. Yabona? Uyamhaga nelo brother. Aku brother John uyamhaga. Okay fine siyavuma yahaga akho into yenzekayo. Umlenze yaphi ngoku? Umsapho umlenze. Ngeke ngoku asithi into ebikha ingqondo sesiyabetha ngenxa eba uyaphi lo mlenze. Amen. Read it. 1 Thessalonians chapter 5 verse 22. Abstain from every form of evil. Yes. Read it for me. Anyone to say for me in the course of English? Second. Yeah, 1 Thessalonians chapter 5 verse 22. Gonna say for me. Baba se Thessalonika. Salinda nami xa usekuGenesis hayi ungazawuyeka nje. Ngoba seThesalonika. Ngathi asabhathula. 22. Genesis abasethe sokuya Exodus. I don't know. Hayi usenzima mntana. Usenzima. Vele xa uvela utyile ngoko mlo yekroba utyile kuzafona. Kuja mna 22. Abstain from yazi umuntu ubhizi uzane sithi wentheso ndiyambona pha kwizitronike. Ewe ke funa mntanami. 22. Yes. Abstain from evil in whatever form or whatever kind it may be. Amen. 22 apha kusiXhosa. Khumkani kuzo zonke iintlobo zenkohlakalo. Khumkani kuzo zonke iintlobo zenkohlakalo. Sithetha ngeholiness that is biblical. Khumkani kuzo zonke iintlobo. Ebazalwane imbi lento abantu abakhona abakhonza kukhalwa ngamndlela kukhalwa ngayo. Sometimes you are not accused. Asikholwa ngenye ixesha. Asatyuzwa apha nyani ubona uba nalento urhulumente after inkonzo zileqa kangaka inkohlakalo esemabandleni. Amen. The way esikhohlakele ngayo, we do not represent God. Even those who are not saved, they are not interested to be saved. Nabo bangasindiswanga bafuni. Ngoba sikhohlakele kuhlale sikhohlakele emisebenzini. Amen.
yakhohlakala enye inceka kaThixo yakhohlakala yothatha umntana abantu yothatha umntana abantu yamthatha umntana yamthatha lo mntana kanti iyazazi yona iqhuma lento yobandlela ingakobeleki kuba yona interested madodeni sentsho xa uzivayo uba you are not interested abantu babhinqileyo khawu fight lo mfazi kuye ungabhanqi umntana nomntu because it's a very painful thing and no one akabanzima to take God la mntu ahilisheke. Amen. Uthixo akubusisa ngemomoyi nathi momoyi incumile emtshadweni uya kumomoyi wena lemvubu yakho uyisebenzisa kanti lapha endlini uThixo unike imomoyi kanti le ndoda isikhohlakala inemomoyi nayo kwenye icala umfazi ingubo kwenye icala into snacks that is wealthy. Yo. And especially these days even pastors kwexesha kuwesini nabefundisi basithele ngomtshado. Baninzi abantu abafola bathi umyeni wami yena kanti ayikho lapha indoda 10 years iphelile manje uposta umyeni wami kanti i-girlfriend yakho le. This is what is happening. All the form inhlobo zokungcola. That's what the level of ngcola is inyuke ngelizinga in the house of God. Amen. Whereby you are not allowed even to condemn in the homosexuality in the church in these days. You'll be hated once you condemn. Uyawucatshukelwa. Uvo mama basakumntu eshumi ngoku kanti omama nje bebehamba imigalelo apha ngibamba bebeqhuba. Kwalapha. Ungenothetha ilizwi izinto sithetha into ezenzekayo lilizwi. Sikhupha abantu emgalelweni. Ababa. Umama uyawuthatha umgalelo, umama ngathanda umgalelo, uthanda uma nginokwakhe. Hayi man. Hey. Verse 4. Be separated. Yahluka. 2 Corinthians chapter 6 verse 16 and to 18. Number 5. Glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Umsukisa uThixo ngomzimba wakho nangomoya ezo zezikaThixo. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Read it for me. Siyabona into simple. Glorifying God in your body and in your spirit. That's the holiness you are going to talk about. Your body must please God and your spirit must please God. Nomoya wakho mawumkholisa uThixo. Amen. Read it for me. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. Bapha bafundayo. 20. Kuba nathengwa ngexabiso. Mzukiseni ke uThixo ngomzimba wenu nangomoya wenu. Izinto ezizezikaThixo ezo. Amen. Into yokuglorify uThixo with your body and your spirit. Into yokuzukisa uThixo ngomzimba. He is expecting from us. Into ayilindele kuthi. To glorify him uba simzukise with our bodies ngemizimba and the spirit. Nangomoya. But the problem of the church, ingxaki ebandla they glorify him bamzukise with the spirit alone. Ngomoya wodwa. Read it there, then I'm amplified. 20. You were bought with a price. So then honor God and bring glory to him in your body. Honor God and bring glory to him in your body. Your body must bring glory to God. Umzimba wakho mawuzisa uzuko. Makanqwala uThixo wena ebona your body. Ungagqunywa kujongwe phansi. Amen. Number 6. Be temperate in all things. Iba inqathu ezintweni zonke. 1 Corinthians chapter 9 verse 25. Read it for me oyifumene. 25. Bonke ke abantu abamazi, bonke ke abantu abazamayo baba zingcathu ezintweni zonke. Those people abathe abazamayo, they want to please God. Bafuna ukholisa uThixo. They want to obey the word. Bafuna uthobela ilizwi. Bayazibaleka izinto that will make them zibatempt. Baphephe izinto zibabangele bangamplizi uThixo. Amen. Amen. Number 7.
Abstain from fleshly lusts. Kumka kwizinto zomzimba. Amen. To abstain, to choose not to do. Ukhetha uba ungezenzi. That is to abstain. Abstain. You choose not to do. Ukhetha uba You ungazenzi. don't stop to do enduzenzayo because zikudikile ngokusimnandi, but you choose not to do. Ukhethe ungazenzi. Hayi nami ndilinde uThixo andoyisela. No. It's your choice. You must decide. Nguwe ofuneka ekhethile. Akho koyisela wena you choose not to do. Uyakhetha ungazenzi. Amen. 1 Peter chapter 2 verse 11. Read it for me ngokhawuleza. 1 Peter chapter 2 verse 11. 11. Sintanda ndiyanivuselela njengabaphungukeli nabasemzini ukuba nikhumke ezinkanukweni ezizezenyama zona ziphumele umkhosi umphefumulo. Amen. Inkanuko ezantoni zezenyama. Amen. So we talk about glorifying God with our bodies and spirit. Amen. Thina ngokuzukisa uThixo ngomzimba nangomoya. Because last year akwazi uvuselelwa how you present your bodies Inkanuko ivuselelwa indlela ozibeka ngayo and destroy your spirit. Uchabalalisa umphefumulo ke ngoku. Amen. Number 8. Defile not God's temple. Ungayonakalisi itempile kaThixo. Amen. Ungayonakalisi into. Because your body is not your body, it is the temple of God. Umzimba lo wakho ayingomzimba itempile kaThixo. Amen. Ngeyixesha uxabene noThixo because you defy the temple of God. That's why the Bible says, do not know that your bodies are the temple of the Holy Ghost. Amen. The reason singaselling you it is because we fear God. The reason singachai we fear God. Because it is the temple of the Holy Spirit. Amen. Everything we do with these bodies, we always fear God. Amen. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. Read it for me first. That's the last one. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. Yes. Do not discern and understand that you are God's temple, and that God's Spirit has His permanent dwelling in chapter you. 3 verse 16 and 17 verse 1. Amen. Chapter 3 verse 16 and 17. Anazina ukuba niyitempile kaThixo. Anazina ukuba umoya kaThixo umi phakathi kwenu. 17. Ukuba umuntu uyayonakalisa itempile kaThixo, uThixo womonakalisa lowo. Kuba itempile kaThixo ingcwele ninjalo ke. There are cases you are cursed sometimes. Nikalekisiwe ngenye ixesha. You notice that things are not working in my life. Izinto azabi kahle bomini. Why is it not kahle bomini bami? That God is destroying you. Kanti uyatshabalalisa. It's not the devil. God is busy destroying you. Ayingosathana nguThixo uyatshabalalisa. Siba ngathandaza uyuqaliseka more. Uphela namafuthu uwaqabila uqoma ngoku uyoqaba iholsam ngoba kudala mfundisi ngaba ngakuthandaza into ezibulo hlala phansi ziqobile kutheni ngalunga izinto. No, God is busy. Ukwindima yo destroyer wena ithi lo uyonakalisayo le tempile noThixo umdestroy. Amen. Leyona lesinobe ezikufanele sakufanele ngokuthi ditheni ngathi utheka kuThimu, ditheni othekuThemu, ditheni na ditheni ibe ngathi unxiduve ilokho ibikufanele xa ngathi unxiduve ngo disendathini na ditheni ngangihlali kahle hayi yiyo ehlala kahle cha uthi kubangele usokwento ongayaziyo nawe bengathi ungilo kodagona. Amen. You notice that man, hey, but the right man, the contra, Dimba, no, we want to build the pioneer speed, Uto Chochina, no, my class are not going to now. What am I class are not called? Go, you notice what in very trained about something wrong. Who tells you what Lendo? They had the you disobey God.
Hayi serious, you notice ezo zinto. Ungayazi ba, angidala ba. So phela usenza usilapha nje kanti ando inendlebe. Obiyawa inendlebe. Kasi isipili zemoto. Into eziqhuba zilapha kulo mzalwane. Zinto eziqhuba kanti hayi akaba ucinga ukuthi oxhenzo ithola phayizana. Une-stress wena itheni bottoming on and off ihla inyuka nawe isalvation yakho ihla inyuka. Hayi man. Oh. Ihla inyuka kwayakho isalvation. Uthini amen ebandleni kaThixo. Before we complain to God, phambi koba sikhalaze let us check that are we pleasing God? Are we living a life that please God? ngaba siphila ngokumkholisa noThixo. Notice the 8 basic Bible principles mentioned. Akuqaphele ke eziseko zemigaqo yeBhayibhile. Gender is not an issue. Isini asiyongxaki lapha. Amen. You notice that? Ngiyayiqaphela nalo. Praise God. This reaffirms the fact that these basic Bible are for all people. Lento kahle kahle iyabonakalisa uba yonke lento yeyomuntu wonke. Male or female. Indoda okanye umfazi. Wanting to please the Lord. Abafuna ukholisa inkosi. The purpose of any specific standard of holiness. Isizathu soba kube khona izinga lobungcwele. Umgaqo othile obungcwele. All right. Is to help us fulfill these basic Bible principles. Yeyoba zisincede sikwazi uzaliseka. The reason bakhona imigaqo ebekiweyo eBhayibhelini ba don't do this kungoba we must fulfill the principles. Senzelwe lula. Okay. Amen. Amen. Because we must fulfill the biblical principles. Bafunekile sifezekise imi Before I close. phambi koba ndivale. Amen. Alright, let me close this one. I'm going to tell you. Ngifuna niyityele liqala ngene lifuthi. Amen. Close your eyes. I'm closing the service. Father, we thank you. Bless your name. Thank you for this service. We glorify your holy name. Siyabonga le session yokuqala sincede ke Nkosi siye breaking ube nathi nakwesibini. We give all the praise and glory. Somebody say amen. Amen. Thank you for your time.